Бәріңе салам, достар. Міне мен киімдерімді ауыстырып алдым. Енді барып жұмыстарымды істей берсем болады. Достар, бүгінгі видеода біз осы қаладағы бір сиқырлы көлік бар деп естідім. Сол көлікті бүгін мен табуым керекпін бар ғой. Ендіше менің қасыма соның достарым бар. Менің достарым мына жерде чоп қайда кетті? Чоп мен сон халық бағана халық қайтадым келдік. Я келген екен ғой. Халық қалай жағдай? Ассалаумағалейкум, Франклин, не істеп атсың? Халық, міне мен үйде отырмын. Бүгін біз тағы да бірдеңе іздейтін боламыз. Бүгін не іздейміз тағы да? Бандиттармен төбелесеміз бе бүгін? Жоқ, бүгін біз үшін мынандай сиқырлы көлік бар екен бар ғой. Бүгін сол сиқырлы көлікті іздеп қайтатын боламыз. Ендіше ол сиқырлы көлікті табу үшін жақсылап қарау керек бар ғой. Қай жерде тығып тұр екен ол сиқырлы көліктің? Қайда екенін алдымен білу керек, содан кейін оны достар ұрлап алып кету керек бар ғой. Сол сиқырлы көлік ең мықты көлік екен. Мына қалада вообще ешкімде жоқ көлік екен бар ғой. Бүгін соны қалай болса да ұрлап алып кету керек. Енді бүгін соны қалай болса табатын боламыз. Менің қасыма осы халық көмектесетін болады. Халық екеуміз чөп үшеуміз үшін сол көлікті іздейтін боламыз, барып іздеп қайтамыз. Содан кейін сол көлікті мен үйге алып кетуім керекпін қалай болса да. Оның андай бір сиқырлы күштері бар деп естідім. Қандай сиқырлы күштері бар екен, маған қызық болып тұр. Ішінен бірдеңе шыға ма, әлде басқаша бірдеңе шыға ма, түсінбедім бар ғой. Бүгін соны барып көріп іздеп қайтатын боламыз. Ал кеттік, ал мен барып машинамды оталдыра берейін де оларға айтып қайтайын. Жігіттер дайынсыңдар ма қазір менімен бірге баруға? Білесің ғой, мен де Франклин, мен всегда дайынмын ғой сенімен бірге баруға. Кеттік тезірек. Мықты көлік пе ол? Иә, ол мықты көлік екен, керемет көлік. Бірақ та ол көлік біреу ғана, мен өзім ғана алатын сияқтымын оны. Болды енші, мен қазір көрсем болды қандай екен көлікті бар ғой, отырғың келіп тұр ішіне. Давай енші, кеттік. Ал бүгін мен өзімнің ана жаңа машинамды оталдырып жіберейін, гараждан шығарып. Бүгін достар біз осында елікпен барып қайтатын боламыз. Қараңыздар, мәссаған мына жерге қазір бәрімізді осы жерге отырып алып сол көлікті іздеуге шығатын боламыз. Өйткені достар, бүгін біз көп бандиттардан қашып кетуіміз мүмкін, сондықтан бір нормальный көлік керек осында жақсы жүргенге. Енді осы көлікке отырып қазір бағанағы сиқырлы көлікті іздей берейік. Так, жігіттер қайда? Жігіттер болыңдар, отырыңдар тезірек. Міне мен машинаны шығарып қойдым. Қайдан ал? Міне келе жатқан екен ғой. Франклин, міне отырамын қазір. Келікке отырамыз да бүгін. Иә, бүгін келікке отырамыз. Давай чөп, сен де отырып ал тезірек. Кеттік, ал барып қайтайық қазір сол көлікті іздеп қайтатын боламыз. Ол қай жерде? Алыста ба ол? Ол қатты алыс жерде емес, ол жақын жерде. Бірінші достар, біз ала көліктің қай жерінде тұрғанын білу үшін бір сиқырлы атаға барып қайтуымыз керек болады. Ол сиқырлы атамыз ана таудың үстінде бір жерде отыр бар ғой. Мәссаған, енді ау көмей, менің машинамды соғып жіберді ғой. Базар жоқ. Қой, кеттік, тезірек барып қайтайық. Ол атаға барамыз ба? Ол қандай ата? Ол сонда түсінбедім. Ол ата достар біздің бақсы екен. Мәссаған, ол андай қай жерде тұрған заттардың бәрін біледі екен бар ғой. Бүгін соны бірінші алдымен барып сұрап қайтамын. Сол атадан айту керек бізге бар ғой. Ол ата маған қанша рет көмектескен болатын, соған барып сұрап қайтатын боламын. Содан кейін сол көлік қайда екенін ол айтып беретін болады. Ендіше алдымен сол жерге барып қайтайық. Мәссаған, қайда тығып тастауы мүмкін сиқырлы көлігі? Ол көліктің ішінде сонда қандай сиқырлы заттар бар, Франклин? Мен түсінбедім. Ол қандай көлік ол вообще? Ол көліктің андай ішінде бірдеңе шығады екен, супер көлік екен, мықты, ең қымбат көлік. Сол көлікті бүгін қалай болса да өзімізбен бірге алып кетуіміз керек болады. Ал кеттік, ал тезірек кетіп қойдық мына жерден бір ғой. Мәссаған, қазір біздің артымыздан біреулер көріп қалмаса болды. Сол алдымен атаға барып атадан сұрап қайту керек болып тұр, қайда екенін кетіп қалуы мүмкін. Давай енші, Франклин, кеттік тезірек. Әзді бас болып тезірек барып іздеп қайтайық. Иә, қазір барып көріп қайтамыз. Ал достар, қазір біз сол сиқырлы көлікті халық екеуміз ұрлап кететін боламыз. Алдымен ол қай жерде тұр екен, қауіпті жерде ме екен, әлде достар мына үйлер үйлердің қасында тұр ма, түсінбедім бар ғой. Оның иесі бар ма екен? Мәссаған, ол көлікті сиқырлы қып жасайтындар андай военный базада бар сияқты ғой. Сол үшін қазір военный базадан іздейтін сияқтымыз. Әлде ана атаға, бірақ та атаға бару үшін біз қолымыздан ақшамыз болу керек. Ақша берген кезде ғана ол айтып береді қайда екен. Енді қазір барған соң көретін ба, бізден қанша ақша сұрайды екен Мәссаған. Енді сол ата тезірек қайда екен айтып берсе дұрыс болар еді бар ғой. Содан кейін сол көлікті тезірек айдалып кетіп, Мәссаған қандай жүреді екен, қандай сиқырлы күштері бар екен, соның бәрін анықтау керек болып тұр. Давай Франклин, кеттік. Не істеп жатсың сол мына жерде? Абайлап айтамын. Халық, міне кетіп жатыр, маска жатыр, қолымда қару жарақтарын бәрін алып алдым. Міне қазір сол жерге барып, қазір сол ат сатын болса ат дайындалып сол жерге барып бәрін қыратын боламыз. Ал достар, сендер болсаңдар лайктарыңызды міндетті түрде басып жіберіңдер осы видеоға. Содан кейін арнаға жазылуды ұмытпаңдар. Астына қызыл подписация кнопкасын басып арнаға жазылып кетіңдер достар. Біз міне геліктің ұшып бара жатырмыз Мәссаған. Енді біз ана таудың үстіне бару керек достар. Ең биік тау бізде мына жақта тұр екен ғой. Қазір соның үстіне көтеріліміз де содан кейін бағанағы атаны тауып аламыз. Сол атадан біз достар қазір сол көлік қайда екенін сұрайтын боламыз. Сол ата бізді бәрін біледі, мына жерде қайда тұрған бар ғой. Енді қазір бар ма екен ол үйінде, әлде жоқ па екен? Барып көріп қайту керек тезір. Жігіттер, жақсылап тұрыңдар. Міне таудың үстіне көтеріліп бара жатырмыз достар. Міне әйтеуір дегенде біз ең биік таудың үстіне көтеріліп кеттік. Қараңыздар, Мәссаған, мына жерде біз сиқырлы ата бар екен, соған бара жатырмыз. Қазір ол айту керек қайда екен бар ғой. Франклин, мына жер қауіпті екен, абайлап айдай көлікті. Бірақ та гелик алып алған дұрыс болды. Иә, халық, мен осы жерге баратынымды білген соң гелик алып алдым бар ғой. Осы жердің гелик смело өтіп кетеді достар. Қараңыздар, Мәссаған.
жасырған мына жерден қазір енді үстіне асып қой көтерілем содан кейін барып сол атадан сұрайтын боламыз атадан мына жерден қазір аударып кетпесем болды енді міне уже кеп қалдым мына жерде қасқырлар жүр достар қараңыз қасқырлар қазір бізді жеп қоймаса болды бар ғой бірақ та біз уже жетіп қалған сияқтымыз ғой иә иә достар міне біз жетіп қалдық уже ух айтыр дегенде келдік мына жерде ата жазылып тұр ма жоқ мына жерде сиқырлы атамыз еш жерде жазылып тұрған жоқ енді мына жақтан барып іздеп қайтайық ол үстіне көтеріліміз бе әлде А, я мына жақтан көтеріліп кеміз. Э, Франклин, мына жерде адамдар тұрған, аңғара, көп адамдар мына жерде. Я, я, мен де көрдім, халық мына жерде адамдар, бұлар походу оны атаға келген сияқты ғой, сиқырлы атаға. Так, мына жерге машинамызды қоя салайық та, енді өзіміз барып қайтайық ары қарай. Так, қай жерде болу мүмкін біздің атамыз? Так, мына жерде тұр екен. А, міне тұр екен ғой, халық міне таптым. Қазір барып сұрап қайтамыз, достар. Мен жақсы болды бар ғой, базар жоқ. Так, ну осы ата ма? Ассалаумағалейкум ата, сіз осы жердегі сиқырлы бәрін білетін ата сіз ба? Уағалейкум ассалам. Я, я, мен болам бауырым. Сен маған не үшін кетіп тұрсың ата мен сізден білейін дегенім осы қалада бір сиқырлы көлік бар деп естідім мына жерде бар ғой біз соны алуға келгенбіз мына жерде менің досым бар бірақ та біз қайда екен таба алмай жатырмыз сіз бізге айта аласыз ба қайда екен әй бауырым иә иә айтамын бірақ та сен маған ақша беруің керексің ол қайда екен білем мен ол қауіпті жерде тұр өте қауіпті жерде сен оны ала аласың ба білмеймін енді ой уайымдамаңыз ақша салып қоятын боламын сізге мына жерге ақша салу керек па қазір мына жерден тек міне ақша салып жіберейін опа міне салдым ата болды айта берсеңіз болады әй бауырым қазір айтамын мен саған енді тыңда жақсылап иә иә айта беріңіз болды міне тыңдап тұрмын қайда қай жерде ол көлік ол көлік мына лаборатория жақта бар екен военный базаның артқы жағында сен сол жерден ғана таба аласың бірақ та сен ол жерге бару үшін судың астынан баруың керек боласың судың астынан баруың керек па не мәссаған базар жоқ судың астынан сүңгіп бару керек дейсіз ба ема сонда судың астында тұр ма мен түсінбедім бар ғой иә иә сен судың астына бара берсең тауып алатын боласың алдымен тезірек жетіп ал енді сол кезде ол көлік сенікі болады рахмет сізге ата көп көп сіздің арқаңызда енді қазір сол жерге барып алатын боламын сізге көп көп рахмет оқаса жоқ бауырым давай тағы да келтір бізге франклин иә иә болды кеттік ал давай халық тезірек кетіп қалайық мәссаған жақсы болды қайда екенін біліп алдық енді сол сиқырлы көлікті барып алып кететін боламыз достар мәссаған мына жерге неше түрлі адамдардың бәрі келеді екен ғой осы ата үшін иә мына жерде чоптың үстіне шығып кетейін депті ма түсінбедім болды халық тезірек отыр иә міне міне бара тұрмын франклин не болды сонымен не деп айтты естімей қалдым мен қазір міне сол жерге барып іздеп қайтатын боламыз алдымен жаңағы көлік судың астымен бару керек дейді ғой мәссаған судың астымен барып содан кейін сол іздейтін боламыз бірақ та қазір ана жерден өтіп кетейік мына жерден бар ғой ендеше судың астынан баратын болсақ достар мәссаған ана судың астынан сүңгіп бару керек негізінде мен бірақ та судың астында жақсы жүзе аламын бар ғой сол үшін қазір судың астынан мен смело өте аламын деп ойлаймын мәссаған мына жерде жол қайда кетті мына жақта келген жол қазір осы жерде алдымен шығып алайық та содан кейін сол сиқырлы көлікті іздеуге бара берейік ал кеттік ал достар мәссаған мына жер таудың үстінен енді шыға аламыз ғой ема мына жерде аударып кеттім базар жоқ так жолдың үстінен шығып алайық осылай ал жігіттер міне міне кеттік бара жатырмыз ал давайте газды басайық тезірек бағанағы жерге барып тез көлікті алып алайық сиқырлы көлік маған қызықтап тұр ол көлік қайда тығып тастаған екен иә мәссаған кеттік тезірек барып қайтайық атаның айтуы бойынша осы жерде деп айтты судың астында бірақ та мен ешқандай жерді көрмей тұрмын мына жерде бірдеңе бар ма деп ойласам ештеңе жоқ екен ғой так жарайды енді асықпай көріп алайық мына жерден түсіп алайық алдымен мәссаған абайлап түссек болды ендіше мен қазір ары қарай барып сумен жүзіп баруым керек сияқты ғой иә кім барсам халық сен бара аласың ба сен е франклин мен жүзе алмаймын мен судан ренжіме мен бара алмаймын осы жерде тұрамын мен судан қорқамын білесің ғой сен судан қорқасың ба ендіше мен өзім жүзетін сияқтымын ғой иә мәссаған жарайды ендіше сендер осы жерде ана машинама қарап тұрыңдар жарай ма халық ана чопқа да қарай тұр мен кеттім өзім барып қайтатын боламын қазір енді судың астына барып іздеп қайтуым керекмін қалай болса да давай е франклин давай жақсылап жүзіп қайт енді тезірек тауып қайт жарай ма біз осы жерде күтетін боламыз иә иә давайте сендер сол жерде күтіңдер ал мен болсам мына жерден барып көріп қайтайын мә суы қалай екен су негізі жақсы екен енші қазір судың астына сүңгіп көрейік қай жерде болуы мүмкін е бағана көлігіміз мәссаған мына жерде достар тастарды көріп тұр ма мүмкін осы жерде бірдеңе бар шығар мәссаған қайда кетуі мүмкін так ендіше мына жаққа барып көрейік мына жерде шөптердің арасында бірдеңе болу керек деп ойлаймын так қайда кетуі мүмкін мына жерде так мына жақта не бар мәссаған достар мынаны қараңыздар ема иә мына жерде халық мені естімей тұр бәрібір иә достар мына жерде бір есік тауып алдым шынымен де бағана ата айтқан жер осы жер сияқты ғой иә судың астынан бір жерге кіресің деп айтты ғой мынандай жерге сол кезде сиқырлы көлік таба аласың деді ендеше барып көрейік мына жерде ал кеттік ал менің негізінде судың астында андай демалатын күшім бар болған қандай жақсы болды судың астына смело жүзіп бара тұрмын мәссаған мына жерде қандай құпия зат жасаған түсінбедім ема базар жоқ так давай енді тезірек кетік барып көріп қайтайық мына жерде мүмкін бір басқа нәрсе де шығатын шығар осы жерден қазір ал
алдынан бандиттер шықпаса болды ғой енді. Сонда да абайлап дайындалып бару керек мына жерде. Мә, саған ол кәдімгідей судың астында достар, мына жерден бе шырк біткен сияқты ғой. Мә, саған базар жоқ. Так кеттік енді дәлші бара береміз сол жақтардан. Ана көлігіміз қайда тұр екен? Судың астында жүзетін көлік пе сонда әлде достар судың үстінде ме? Мә, ана судың үстіне шығатын бірдеңе бар сияқты мына жерде шынымен де лабораторияның астыңғы жағы ма? Иә достар, шынымен де осы турбадан бара берсек қазір біз көлікке шығатын боламыз. Мына турбаның баратын бағанағы атаға барған дұрыс болды. Ата айтты бар ғой осыны қайда екен. Енді тезірек барып алып қайтайық. Мә, саған мына жерден ауа деген жоқ, вообще бар ғой судың астында достар, сүңгіп баратын. Так, давай давай кеттік. Мына жер дұрыстап көрінбей жатыр ғой, міне енді көрінді. Су кәдімгідей достар сарғайып кеткен, мына темірдің астында тұрып. Енді мына жерден қазір бар екен. Сонда мына жерден сиқырлы көлік жүре алатын ба сонда, әлде басқа жерден шығу бола ма екен? Достар, маған қызық болып тұр. Енді мына жаққа барып көріп қайтайық, басқа не бар екен? Ана халықты мен қасыма алып алуым керек еді негізінде, бірақ та халық жүзіп білмейді. Енші жарайды, өзім барасың осы жерден. Так, достар, міне мынау қай жері? Мә, саған достар, мен үстіңгі жаққа сүңгіп баратырмын, қараңыздар. Так, давай давай давай, кеттік кеттік кеттік. Үстінде не бар, үстінде не бар? Үстінде бірдеңе бар ма екен, көрейік ал. Ух, достар, міне мә, саған әйтеуір деген үстінен жүзіп шықтың ғой. Енді мен көлік тауып алуым керекпін. Көлік қайда болуы мүмкін? Так, кеттік кеттік, тезірек мына жаққа қарап қайтамыз. Мына жерде лестница бар екен, давай осы лестницаның үстіне көтеріліп көріп қайтайық не бар екен. О, достар, мына көлік. Мә, саған мынау ма сиқырлы көлік? Ема, базар жоқ. Так, жақсылап көр ғой мына жерде не бар екен басқа. Мына жерде достар Мерседестің значогы тұр ғой, Vision Art деп тұр. АВТР деп тұр. Достар, мә, саған базар жоқ. Бағанағы ата айтқан көлік қой, шынымен де, мә, шынымен де сиқырлы көлік екен. Енді мына көлікті қазір судың ішінен бірақ та шығара алмайтын сияқтымын. Мына жерде қандай жер, мен түсінбедім. Енді мына жерден бір есікті табуым керекпін. Так, давай көлікке отырып көрейік достар, көлік қалай ашылады? Ема, шынымен де күшті ашылады екен бар ғой. Так, мә, саған машинаң күшті жүріп тұр. Бірақ та есікті ашу керек алдымен бар ғой. Мына есікті мына жерден ашып келейін. Мына жерден ашыла ма екен есік? Міне есік ашылады екен. Мына жерден енді қалай болса да маған шығып кету керек. Содан кейін достар, мына көлікті мен сыртқа қарай шығаруым керекпін да, и бұл көлікті үйге апарып тастауым керек. Алдымен мына жерден шығып алайын, қазір охранниктер жоқ па екен? Мә, мына жерден қазір енді итеріп бірдеңе істеп шығару керек бар ғой. Әйтеуір дегенде шығып алдым. Енді мына жерден бір есік табуым керекпін. Так, мына жақта не бар басқа? Мына жақтарда есіктерді көрдім, входтарды. Так, мына жерде лифт бар екен мына жерде, иә? Қазір лифтке көтеріліп көрейік. О, достар, міне лифт тауып алдым. Енді қазір лифттің ішіне кіріп көтеріліп жоғарыдан шығып кетуім керекпін. Қалай болса тезірек шығып кетейін. Үстіңгі этажға шығып алдым лифтпен бірге. Енді қазір мына жерден шығып кететін жолды табуым керекпін. Так, міне мына жерде сияқты ғой достар, қараңыздар. Мына жерде не қандай сигнализация қосылып кеткен сияқты болып тұр, түсінбей тұрмын. Енді жарайды, маған бәрібір мына жерден шығып кетсем болды. Бастысы так, давай есікті аш. Енді есік ашыла ма екен достар? Әлде ашылмай? Міне есік ашылды. Ал кеттік ал достар, мына жерден шығып кетейік тезірек. Мәссаған базар жоқ, сиқырлы көлігімізбен бірге кетіп бара жатырмыз. Мәссаған қандай керемет екен достар, қараңыздар, мына жерден жұлдыздар шығып кетті. Полициялар мені іздеп кетті ма уже? Не, ема, енші мен кеттім, тезірек баруым керекпін. Бағанағы халық чоптарды тезірек алып кетуім керекпін. Бірақ та алдымен полициядан қашып кетейін. Қазір полицияларды алып келетін болсам оларға атып тастауым мүмкін бар ғой. Сол үшін мен мына сиқырлы көлікті тезірек айдап алып кетуім керекпін. Мына сиқырлы көліктің жылдамдығын бір көріп жіберейік. Ема, артынан вертолет қуалап кетір ғой. Так, давай давай тезірек. Ойбай, мына аюлар тұр мына жерден. Так, давай давай да, жігіттер, маған жол беріңдер, мен кетуім керекпін. Мәссаған мына жерден бәрі келген ғой. Енді мен қалай болса достар полициядан қашып кетіп мына көлікті алып кетуім керекпін. Қазір мына көлікті бұлар алып кетуі мүмкін, өйткені бұл полициялар жасаған көлік сияқты бар ғой. Иә, шынымен де полициялар осы лабораторияда мына көлік жасаған ғой, шынымен де бар ғой. Енді қазір мен мына жерден бір тықылатын жолды табуым керекпін. Қайда тықылсам болады екен? Ема, мына жерде мәссаған. Ой, жігіттер, шығыңдар шығыңдар. Так, все, мына жерден былай бұрылып кетеміз. Мына жерден кетіп қалайын да, енші мен қазір тықылатын жер табайын. Қайда тықылсам болады екен? Мә, мына полициялардың бәрі менің артымнан әлі қалмай қуалап келе жатыр ғой, артынан базар жоқ. Так, мына жерде ешкім жоқ қой, мына жерден өтіп кетеміз. Енді біз осы жерде мен мына жерде тығылып қалсам ба екен? Жоқ, мына жерден емес, басқа жерге барып тығылуым керекпін бар ғой. Мына жерден шығып кетейін жолдың босай бұра салып, менің қазір полициялардың жолын адастыруым керекпін. Қазір ешкім білмейтін жерге барып тығылып, содан кейін бұл көлікті бір жерге тығып қояйын ба, әлде бұл көлікті достар қалай істесем, судың астына тығып тастасам ба екен? Қайда кетіп қалсам болады мына жерден? Жарайды, енді мына жаққа барасаң, мына жерде достар полициялар аз екен бар ғой. Полициялар аз жақтан жүру керек сияқты маған бар ғой. Әйтпесе қазір бұлар ұстап алуы мүмкін. Сол үшін ойбай, мына жерде қайтадан мәссаған полициялар менің жолым уже біліп жатыр ғой, базар жоқ. Мына көлік шынымен де қымбат сияқты бар ғой, бұлар кәдімгідей тығып жатыр. Мына жерден алдына тағы да полиция шықты ма? Мына көліктің бірақ та жылдамдығы жақсы болды, жүрген мықты болған. Мен кәдімгідей тығылып жатырмын мына жаққа барып. О, достар, мына жерде бір ауылды көріп тұрмын. Осы ауылға тығыла салайын, мені көрмей алатын сияқты, иә. Мына жерден өтіп кетеміз осылай. Так, полициялар келе жатыр ма әлі? Мәссаған әлі келе жатыр ғой менің артымнан. Ал мына жерде тұрайыншы, мен вертолетті көріп отырған сияқты бар ғой.
Мен жерден көрөм экен мен. Көрүп турган сыякты, э, көрүп турган сыякты. Энчи мен ана жакка барып башка жерге тыклайын. А, ана жакта да бирден көрүптүм. Сол жакка барып тыкласайын. Сол жерде мүмкүн мен таппай калып өтүп кететин чыгар. Каз көрүгөн түзүлүп болуп. Мен сонда жактым, таада спец назар келеди. Бу азыр жок. Мен жерде көп полициялардын бери мени устагысы кеп турган. Эссен. Тезирек тыкылып калайын бар го. Ана жерде бир тыкылатын бирдегени көрүп турдум достор. Мына жерден, мына ошо жерден көрүнбөй калатын сыякты мен. Так всё, болду. Ошо жерде турасай экен. Мына жерде турсам мүмкүн таппай калат чыгар. Э, достор, шын менде караңдар, мен таппай калган сыякты, э? Әлде мен вертолеттин даусун эстимей турмун. Мүмкүн шын менде таппай калат. Ошо жерде кичкене тура атайын. Э, атып атыр го мына жерден. Э, достор, мени атып атыр шын менде бар го. Так, кеттик энче кала жакка барганым сыякты, энче кала жакка барып, мына көлүктү мен бир жерге тыгып салам керек. Мына әле артынан коолап кетип, мына тезирек качып кетейин. Ё-моё, кайсы табаса жаман болот. Одан кийин мына көлүктөн айылып калуу мүмкүн. Мына жерде бир тесикти көрүптүм, мына кандай тесик экен түшүнбөдүм. Ой, мына эсик жабып кой, мына жерге кирип кетейин ба деп ойлосом, мына эсиктин менен жооп тастаган го, мен келетин билген сыякты. Энче жарайт, кеттим ал бир жерге тыгыла салайын. Содан кийин мен көрүнбөйтүн жерге отурум керек. Мына жерден мындай көрө эмесмин да, мына жерден да көрүнөт экен го, э. Мына теплицадан кадимги октор өтүп туруп бар го. Энче кеттим башка жерге бара салайын тезирээк. Мына жерде бир гаражды көрүптүм, ошо жерде тура салайын достор, э. Мына жерде мен көрмөй калдым сыякты, э. Э, караңыздар, менің жұлдыздарым азайып жатыр. Қазір полиция таппай қалады. Мәссаған жақсы болды. Бұазда жоқ, қазір өтіп кетеді бар ғой. Содан кейін мына көлікті үйге алып кете берсем болады. Е, менің алдымнан полициялар мен өтіп жатыр. Қараңыздар достар, мен көрмей қалдым. Мәссаған шынымен де күшті болды. Міне, жұлдыздардың бәрі кетіп қалды. Енді смело шыға берсем болады. Қазір мені ұстап алмаса болды. Так, болды, асықпай шыға берейін. Мәссаған сиқырлы көлігім шынымен де мықты екен ғой. Бұазда жоқ. Так, кеттік енді бағанан халықтар мен чөпті осы көлікке алып кетейін бар ғой. Олар мені күтіп отырған шығар. Бірақ та олар мені полициядан қашқанын білмейді. Енші қазір полиция менің артымда жоқ. Енді смело бара берсем болады сол жерге. Қазір сол халықтарды да отырғызып алайын да, көлігімді көрсетіп, одан кейін мен оларды өз үйіме алып кетейін тезірек. Әйтпесе қазір полицияға көріп қоюы мүмкін. Менің алдымда полиция жүр ғой мына жерде. Мына жаққа бұрылып кетейін. Енші басқа жаққа қарап, қазір мені көріп қоюы мүмкін. Ал енді кеттік. Тезірек барып халықтарды алып қайтайын. Мен көлігіме отырғызып алайын. Олар қазір таң қалып қалатынша, достар, мына көлікті қараңыздар. Ема, шынымен де андай сиқырлы көлік, болашақтан келген көлік сияқты бар ғой. Мына ішіне қандай сурет бар түсінбедім. Мына жерде достар бір таудың суретін салып тастаған ба? Мәссаған күшті жер екен, е. Ема, мына жерде рөлде жоқ қой, рөлде сиқырлы көлік екен шынымен де. Осылай қолмен ақ жүргізеді екен ба кәдімгідей? Енді қазір халықтарға көрсететін болсам, достар, халық таң қалып қалатын болды мәссаған. Бірақ та бұл көлікті мен өз үйіме алып кетуім керекпін, қалай болса да. Мынаның артында бір сеткілер бар екен. Қараңыздар, мынаның артында бірдеңе тұр. Енді кеттік тезірек достарына барып қайтайын. Халықтар мені күтіп тұр ма екен әлі, әлде кетіп қалдым ба екен? Көрейін бір мына жерде. А, міне тұр екен ғой, көріп тұрмын достар. Қазір енді тезірек халықтарды айтып көрейін мына жерде. Мәссаған халықтар мені мына жерден күтіп тұрған шығар. Әлі ана жаққа қарап тұр, суға қарап тұр. Е, халық, мен мында міне. Э, Франклин, мынау ма сенің көлігің? Иә, иә, осы көлік көрдің ба? Міне сиқырлы көлік. Бағана айттым ғой саған, сиқырлы көлік аламын деп. Е, мына көлік шынымен де мықты екен, е, базар жоқ. Мәссаған. Е, көрдің ба? Нан қара, мына жерде есігі бірақ та екі орындық екен. Мына жерде екі адам сияды екен. Е, мына көлікке отырып көрейінші мен тезірек. Давай, давай, кеттік. Қазір полициялар менің артымнан қуалап ұстап алуы мүмкін. Сол үшін тезірек кетіп қалайық мына жерден, бар ғой. Мен сендерді алып кету үшін келдім. Давай, енші кеттік. Чопты қасымызға алып алайық та, содан мына көлікті алып кетейік. Мәссаған, шынымен де мықты көлік екен, бар ғой. Е, қандай сиқырлы күштер бар сонда? Қазір осы жерден өтіп кетейік, содан кейін сиқырлы күштерін көрсетеді болам. Алдымен мына жерден өтіп алайық, кеттік. Ал мына жерден шығып кетейік та, содан кейін бұл көлікті мен үйіме қарай алып кетейін. Алып кеттік ал. Е, мына көлігі күшті екен шынымен, таулардан да жүре береді екен кәдімгідей, е. Е, таудан да өте береді мәссаған, судан да жүре береді, оттан да өте береді. Бағана полициялардан да қашып кеттім осы көлікпен. Шынымен де мықты екен, бар ғой, жылдамдығы жағынан. Сол үшін бұл полицияларға өте қымбат көлік екен ғой. Олар өздері жасаған екен ғой осындай құпия көлікті мәссаған. Бірақ та бүгін бұл көлікті мен алып алдым өзіме. Осындай қазір енді қалаға барып бұны жақсылап тексеретін боламыз. Е, Франклин, үйге келіп қалдық па уже? Иә, иә, міне үйге келіп қалдық. Қазір мен сендерге өзімнің сиқырлы күшімді көрсететін боламын. Е, нан қарай, ема, мынау не ракетада ма не? Мәссаған, ракета ататын күші бар екен ғой, военный машина ғой нағыз. Ема, достардан қараңыздар, мына күшпен қазір бәрін жарсақ болады ғой біз, е. Иә, иә, смело жарсақ болады. Нан қарап, бірақ та біздің уже екі жұлдызымыз шығып кетті. Қазір полициялар қуалап келуі мүмкін. Мә, уже полицияға звондап тастаған ба не? Мәссаған, базар жоқ, мына көліктерін бәрін жарып жіберсек болады екен. Е, полиция, мә, полицияны жарып жіберді ма мына жерде? Енші қазір полициядан қашу керек. Мәссаған, жігіттер, шығыңдар жолдан, мен маған жол беріңдер. Кеттім мен тезірек. Қазір мына көлікті үйге апарып тастайын да, содан кейін достар, бұл көлікті өзімнің гаражыма қойып қойын, мына жерде өтіп кетейік. Мәссаған, қазір алдымен жұлдыздарды азайту керек сияқты. Әйтпесе қазір жұлдыздарды шығатын болса, менің үйіме келетін болады бұлардың бәрі. Мәссаған, керек болса үйіме. Шынымен де күшті екен, е. Мәссаған, машинаның бәрін смело алдынан шыққан көліктен бәрін жазып жіберді. Ой, достар, мына көліктен түсіп кеткен е, ё-моё. Мәссаған, мен көліктен секіріп кеттім ғой, сонда түсінбедім. Тезірек көлікке отырып алайын, барып давай давай кеттік. Кеттік, халық қайдасың? Халық ойбай, мына газ ұстап алуым мүмкін мен. Так, мына жерде атып жүрейін. Мә, болайық, халық отыр, тезірек кеттік.
Otur, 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 давай, давай. Франклин, атсайшы тезірек. Мен саған аттым ал керек болса, атып жүрген соң ба, сотып ал керек болса, алдымен шыққандар бәрін жазып жіберетін болды. Бірақ та қазір енді алдымен жұлдыздарды азайту керек, жұлдыздарды азайту үшін бағанағы сияқты бірдеңенің ішіне кіріп кету керек те, содан кейін бізді таппай қалатын сияқты бар ғой, сол үшін қайда кетпей. Мына жерде біреудің үйі бар екен, давайте достар. Осы жерге кіре салайық та, мына жерден полицияның жұлдыздарын азайтып тастайық, әйтпесе қазір олар бізді ұстап алуы мүмкін. Франклин, давай кеттік, шыға берейік, кетіп қалған сияқты. Полициялар шынымен де достар бізді таппай қалған сияқты. Енші біз тезірек мына машинамызды апарып тастай берсек болады. Үйімізге енді қазір ракетамен атпай қойып, әйтпесе қазір ататын болсақ, олар бізді тағы да ұстап алуы мүмкін. Сол үшін ол жерден өтіп кетейік. Мен сонда жерде көліктерін бәрін жарып тастап қойған кәдімгідей. Кел кеттік енді тезірек алып кетейік. Е, мына көлік шынымен де мықты екен, Франклин. Керемет көлік екен, маған ұнап қалды. Е, маған да қатты ұнап қалды. Мына көлік шынымен де керемет екен. Қазір мына жерден алып кетейік. Мен соны көлікті бірақ та соқсам да түк болмайды. Мен соны досыма қараңыз, алдын қанша рет соқтым, бірақ та ешқандай зақым тиген жоқ. Мына бронясы мықты екен шынымен де көліктің. Енді қазір бұны үйге апарып тастайық. Міне біз үйге де келіп қалдық уже. Қазір үйге барған соң бұны не істейтінімізді көретін боламыз. Полициялар кетіп қалған дұрыс болды. Енді үйге апара берсек болады смело. Иә, иә, міне үйге апара берсек болады. Алдымен мына жерге қоя салайын, қазір гаражға қоя салайын, білдім. Қайда қоясам болады мына жерге? Иә, гараждың ішіне тыға салайын, әйтпесе қазір көріп қоюы мүмкін. Содан кейін бізді ұстап алуы да мүмкін. Мен сізге мына көлікке ме, достар қараңыздар, мына жердің бәрі стеклодан жасалған, шынымен де керемет мерс екен бар ғой, біздің сиқырлы көлігіміз шынымен де күшті екен. Ал достар, бүгінгі видеомыз осындай қызықты болды, лайктарыңызды міндетті түрде басып арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Астына қызыл подписка кнопкасын басып жіберсеңдер достар, арнаға жазылып кетесіңдер. Сол кезде сендер осындай видеоларды бәрінен бұрын бірінші болып көретін боласыңдар. Ал енді келесі видеода кездескенше достар, қош болыңдар.